naaic zien daaih ih hnoi benx hnoi longx hnangv yie gorngv wuov orqc, mbuo bieqc daaih naaiv camv dauh nyei zoih daav youz ninh faan loz wuov mbuo gorngv jiex daaih daaih liuz aqv. Mv baac nziex mbuo se gorngv gaengh nzoih orqc. Hnangv naaiv fu'jueiv mbuox maaih deix wuov liuz sen wuov hnoi mbuo se gorngv sen naaic ninh hnangv haaix nor, ninh mbuo gorngv cuotv sen naaic sen liuz ninh nyei youz haih maaih youz yaac nzengc ninh dauh dauh dorn heuc la'sen, dieh dauh yaac mv heuc loz aqv, mv heuc leih aqv, mv heuc eix aqv orqc, zoux nyungc yaac zoux heuc sux mingh fai orqc, maaih deix yaac hnangv naaic. Liuz ninh mbuo yaac buangh zuqc hnangv haaix. Yie mingh naaic camv norm dorngx ninh mbuo gorngv ninh dauh fu'jueiv naaic ninh cuotv seix zuqc wuov 14 hnoi nor, liuz bun duqv dieh bung hnangv nor. Aengx caux wuov deix mbuo gorngv muih wuov, gu'nguaaz yungz daaih jangx mbuo gorngv neux paanv jaang orqc, mbuo yaac zuqc heuc hnangv haaix. Zuqc deix maaih deix gorngv muih, yungz cuotv daaih muih gomv jienv ninh nqorngv cuotv. Yie mbuo mv bung ih gau ninh mbuo se wuov ninh dorh jienv qaux cuotv nor maah, hnangv naaic mbuoqv naaic yaac zuqc maaih haaix nyungc mbuox hnangv haaix heuc nyei fai nyungc aqv. Deix naaic bun duqv mbuo mienh muoz doic maaih haaix dauh duqv haiz duqv hiuv jiex yaac tengx mbuox deix orqc. Caux wuov jangx youz meih gorngv taux domh mienh mbuox naaic, meih ginv daaih nyei, meih zaah duqv daaih nyei maaih 50 norm deix naaic duqv wuov zinh ndaangc wuov zien mbuo loz nyei mbuo hnangv naaic longc nyei orqc. Ih zanc mv jaax naaiv maaih deix longc benx ih mbuo ndau naaiv maaih camv nyei, maaih deix cam nqa'haav daaih ninh benx wuov kaeqv nzaangc kaeqv waac la'haaix orqc, zorpc daaih ninh se aengx maaih camv nyei lorqc. Mv buoqv naaiv wuov hnoi mbuo mv baac se gorngv deix nyaqc. Liuz zanc norm ziangh hoc zoux daaih youz gorngv aav dangh mbuo maaih daaih mingh bieqc wuov faatv mbuox fai faatv mbuox wuov orqc. Liuz ih zanc norm ziangh hoc duqv maaih mienh muoz doic haaix dauh oix tengx jaa deix. Yie leiz i yunh yie tov Tim aengx gorngv daaih, yie gorngv domh mienh mbuox naaic mbuo Tim, maaih heuc mbaih, maaih heuc horc, maaih heuc waac, maaih heuc suiv, maaih heuc nyuonh. Beiv taux yie gorngv heuc maaih deix mienh heuc luangh mbaih fai yiem horc fai fuqv waac fai saeng-suiv fai yauh nyuonh. Aengx maaih tipv, yie jangx zuqc maaih tipv naaic biaa norm oc. Tov yienh gorx aengx gorngv nzunc oc, maaih gorngv mbaih liuz haaix nyungc? Luangh mbaih fai ninh nyei mbuox heuc luangh mbaih fai jiem mbaih. Meih gorngv a'jang biaa norm wuov, meih aengx gorngv taux nzengc nyei oc. Gorngv biaa norm heuc horc, maaih deix gorngv heuc wuonh horc fai fuqv horc. Jiex mingh norm gorngv, da'faam norm gorngv heuc wuonh waac, saeng waac. Da'feix norm heuc, hnangv ninh gorngv heuc saeng-suiv fai luangh suiv. Da'hmz norm ninh gorngv heuc ninh yauh nyuonh fai gueic nyuonh. Mv deix biaa norm. Mbaih, horc, waac, suiv, nyuonh orqc. Ok, laengz zingh, laengz zingh. Ok, ninh nzunc mienh muoz mangc gaax mbuo yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei yietc norm dorngx naaic mangc gaax maaih mv maaih, mbuo yietc zungv tengx jienv Tim oc. Mangc gaax mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv fai aengx maaih haaix nyungc Tim nyei fai? O, laengz zingh haic gorx meih oc. Yie gorx meih gorngv taux naaic zien haic ndau. Mbuo naaiv maaih deix mbuo cuotv mbuox mbuo se cuotv mbuox gengh duqv norm ganh nyei zien mbuox wuov nor maah. Gorngv hnangv meih gorngv naaic ninh mbuo aengx mangc gaax ninh nyei wuov waac-puix yaac hnangv haaix, cuotv daaih yaac hnangv haaix longx orqc. Duqv wuov baanh duqv caux jienv wuov ganh nyei zien mbuox wuov norm. Yie haih tipv joux bun mienh muoz doic nyei fai maaih ziangh hoc fai oc? Maaih nyei oc, maaih nyei mbuo. Yie naaiv gox aqv, yie yaac youc deic-bung jangv nyei, mv baac yie gorngv cuotv mbuo nyei domh mienh mbuox naaiv bun mbuo fu'jueiv naaic, mbuo zuqc cuotv daaih horpc nyei. Se gorngv dauh mienh nyei maengc mv ziuh norm mbuox, mbuo baac cuotv duqv bun ninh jaaix haic nor, ih hnoi ninh mv ziuh norm mbuox, ninh nyei seix zeiv mv haih njang laangc, mv haih mingh wuov ndaangc. Mbuo zuqc mangc sic samx sic. Hnangv yie gorngv taux hnangv dauh jiem, dauh mbuox ninh baanh buic ninh cuotv nzuonx jiem ndaangc buic orqc. Ninh gorngv heuc jiem liuz ninh aengx heuc jiem nyaanh. Jiem caux nyaanh ninh duqv nzengc mi'aqv. Zuqc hnoi ninh gorngv aengx heuc jiem buv. Jiem ninh yaac duqv mi'aqv, buv ninh yaac duqv mi'aqv. Aav dangh ninh gorngv heuc jiem gueix. Jiem ninh yaac duqv mi'aqv, gueix ninh yaac duqv mi'aqv. Zuqc hnoi naaic beiv taux hnangv nor nyungc zeiv nyungc horngh oc. Yie gorngv mbuo tengx fu'jueiv nqa'haav hingv cuotv domh mienh mbuox naaic mbuo oix zuqc hnamv longx deix. Se gorngv cuotv daaih ninh maengc ziu duqv nor, longx nyei. Se gorngv ninh maengc faix ziu mv duqv deix norm mbuox nor, mbuo ninh yaac mv nangc haengh wangc. Yie gorngv deix nyungc zeiv bun gorx-youz laengz zingh. Yie tov naaic gaax mbuo yietc zungv deix waac naaiv mbuo bieqc hnyouv nyei fai oc? Bieqc hnyouv nyei oc. Bieqc hnyouv longx nyei oc. Yie mbuo hiuv duqv ndau wuov ih zanc naaiv yie mbuo nyei youz naaiv gorngv ninh yaac gengh ndau wuov haih gorngv duqv nyungc-nyungc, ninh haih gorngv duqv puix. Haiz mienh gorngv jiex lorqc, yunh nor gorngv nor. Aengx maaih dieh dauh nyei fai ni, mbuo Jaav-Zei deic-bung ni, mbuo haiz jiex nyei fai? Maaih hnangv nor nyei fai mv maaih? Jaav-Zei deic-bung bung mienh lunx mienh wuov baan ni haiz jiex nyei fai oc? fongc hiaang fin saeng aac, mv haiz meih gorngv. Yie mbuo naaiv lunx mv baan naaiv, yie mbuo hoqc deix hiuv yie mbuo ganh nyei hnangv, ganh fingx nyei yie mbuo mv hiuv aeqv. Laengz zingh wuov dapv fin saeng meih gorngv duqv bun yie mbuo duqv hiuv, laengz zingh oc. Yie ganh naaiv yie hiuv duqv yie mbuo nyei fingx nyei hnangv, liuz ganh fingx yie mv nangc hiuv muonc. Maaih ndau fa'gau naaiv lunx mv baan naaiv ziouc gauh mv hiuv mv bei lorqc. Laengz zingh duqv hoqc hiuv mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx gueic jei leiz-nyeic bun mbuo mv guangc oc, haih hiuv. Laengz zingh oc, gorngv mbuo laaic ndaangc gorngv jienv mingh maah. Ok, nduov wuov benx zuqc mbuo oix naaic naaic I Yunh Gorx gorngv nyei naaic waac naaic ninh mbuo maaih ziex diuc naaic ninh gengh longc jienv haic. Liuz aeqv, ninh gorngv yiem deix waac naaic mbuo hnangv yie nor 60 lengh hnyangx aqv zungv mv gaengh haiz jiex. Nduov wuov mbuo oix zuqc dorh daaih corngh, mbuo cingx daaih hiuv, mbuo cingx daaih oix zuqc daaih nduonx deix leiz daaih hoqc liuz mbuo cingx daaih haih cuotv duqv mbuo Iu-Mienh nyei fun-faqv nyei mbuox bun ninh zuqc. Naaiv yie tov tim mv dien, jangx I Yunh Gorx gorngv naaic aengx tipv mv dien. Naaic benx zuqc hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh naaic mv hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei cuotv mbuox nyei culture fai gueic jei leiz-nyeic fai วัฒนธรรม naaic, mbuo cuotv duqv mbuox ba'latc hlang haic, ba'latc longx haic, nzunc baav ninh nyei seix zeiv zoux daaih mv puix ninh nyei mbuox naaic yaac zoux bun ninh mbuo haih ndortv nyei oc. Gorngv-beiv m'dauh mienh naaic, o, jomc gau, jomc gau, yietc nyungc yaac zoux mv cuotv ninh nyei seix zeiv. Mv baac ninh nyei mbuox yaac mingh heuc Jiem Gueix ni, ninh nyei mbuox yaac mingh heuc Jiem Buv ni, ninh nyei mbuox yaac mingh Jiem Nyaanh ni. Ninh nyei mbuox ba'latc cuotv duqv hlang haic liuz naaic ninh caux ninh nyei seix zeiv zoux mv cuotv banh zeic nyei mbuox naaic, naaic yaac haih zoux bun ninh ndortv hmien, zoux bun ninh aiv njiec nyei. Naaic ninh maaih sou maaih nzaangc fiev gorngv jienv camv nyei deix naaic hnangv nor. Liuz hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc daaih nduonx deix leiz. Aengx mbuo gorngv gauh ndaamv dien naaic, mbuo gorngv taux gorngv yiem mbuo seix zeiv naaiv oix zoux haaix nyungc naaic, mbuo yaac oix zuqc mangc sic samx sic hnangv jaax I Yunh Gorx gorngv nor deix naaic. Aengx mbuo cuotv mv deix mbuox naaiv, mbuo Iu-Mienh nyei leiz naaic, mbuo oix zuqc mangc gorngv m'dauh fu'jueiv hnangv haaix nor naaic, mbuo oix zuqc samx mangc longx nyei. Maaih ziex diuc jauv mbuo oix zuqc dorh daaih mangc liuz, dorh daaih corngh liuz, mbuo cingx daaih cuotv mbuox bun dauh fu'jueiv yaac maaih. Aeqv, corc mv ginx jiex naaiv mbuo aengx maaih jaav-zei guoqv nyei Iu-Mienh camv nyei. Yie aengx tov tim mv dien gorngv mbuo mv deix mbuox naaiv zinh ndaangc yiem Janx-Kaeqv deic-bung naaic, duqv mbuo haiz jiex mv haiz jiex mv bei mbuo maaih Guaan aengx caux maaih Jun. M'deix i norm mbuox naaic zinh ndaangc mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung naaic mbuo maaih Guaan, Yauh Guaan m'deix naaic, fai Jun m'deix naaic. Hnangv gorngv mbuo cuotv mbuox daaih ba'latc mv hnamv taux naaic ninh nyei mbuox naaic, nzunc baav mbuo yaac haih maaih ninh nyei zorc guaix nyei jauv. Mbuo biaux mingh dieh norm deic-bung naaic ninh yaac haih maaih ndau wuov mbuo gorngv heuc guaix ngoic nyei jauv nyei. Hnangv gorngv Guaan caux Jun naaic mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc yiem Janx-Kaeqv deic-bung maaih longc nyei. Guaan naaic ninh gorngv taux gorngv ndau wuov zoux hlo nyei mienh, gunv ziuh nyei mienh. Jun naaic gorngv zoux hungh nyei mienh, zoux hungh zoux zungx nyei mienh, Jun, lorv Jun. Aeqv, mbuo ba'latc cuotv duqv mbuox hlo haic naaic, nzunc baav mbuo mingh haaix norm deic-bung naaic ninh mbuo yaac mv oix, ninh mbuo yaac gamh nziex mbuo. Benx zuqc naaiv ninh maaih ziex gouh nyinh nyei. Zinh ndaangc mbuo biaux mingh yiem Jaav-Zei Guoqv nyei Iu-Mienh naaic, maaih mienh heuc Guaan, maaih mienh heuc Jun nyei naaic, biaux mingh taux naaic Jaav-Zei Guoqv ninh mbuo gamh nziex mbuo Iu-Mienh haih faanv, gamh nziex mbuo Iu-Mienh haih zoux hlo naaic, yiem naaic Jaav-Zei Guoqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih tov mbuo Iu-Mienh tuix mingh mv longc Guaan caux Jun deix i norm mbuox. Mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv nyei nziex zanc mienh lunx mienh mv hiuv hnangv, mv baac mbuo se corc mangc gaax mbuo nyei gouh nyinh gouh nyouz naaic, zinh ndaangc mbuo biaux mingh loz wuov, mv deix jauv naaiv ninh maaih fiev jienv nyei oc. Liuz mbuo oix zuqc dorh daaih corng bun mbuox doic bun hiuv orqc. Mangc gaax maaih haaix dauh aengx tim nyei fai oc. Yie gorngv taux mbuo cuotv mbuox naaiv domh mienh mbuox naaic, dorh zuqc mbuo cuotv daaih ba'laqc, norm mbuox ba'laqc ngaengc haic, mbuo nyei maengc mv ziu nor, mbuo oix tiuv norm mbuox mbuo mv guai haih tiuv, mbuo zuqc heuc dauh baav jienv nyei mienh daaih taux mbuo mbenc domh hnaangx bun ninh mbuo heuc zengx mbuo oix tiuv norm mbuox liuz nor mbuo cingx daaih haih wangc. O, laengz zingh wuov I Yunh Gorx gorngv joux waac, yie mv baac bieqc hnyouv aqv, yie hiuv aqv, yie laengz zingh oc. Maiv gorngv yie zungv jangx zuqc norm dorngx yie nyei dorn mv baac wuov se mv zeiz gorngv cuotv baac mbuox fai fietv cuotv domh mienh mbuox wuov, wuov faix nyei ziangh hoc ninh maaih zeqc naanc daaih liuz aqv, ndau wuov mbouv cuotv gorngv oix zuqc doqc biangh nor, ndau wuov ninh mbuo zorqv wuov dauh janx-dorn wuov mingh mangc gaax mingh zepv zuqc haaix dauh, haaix dauh laengz nor wuov naaic, zuqc goiv mbuox nor. Yie mv hiuv duqv norm eix leiz, mv jangx mbuox ninh mbuo sai jaa tengx zengx dangh joux waac, za'naaic mv haih heuc ninh liuz, za'naaic hnangv nor beiv. Liuz mbuo zoux maaih zorng maaih zengx, oix zuqc buo dauh tengx mbuo zengx dangh mv joux waac mbuo cingx daaih longx. Mienh muoz-doic zungv jangx jienv mv joux waac naaiv. Gengh longc jienv nyei. Laengz zingh oc. I Yunh Gorx gorngv taux naaic daaih wuov domh mienh mbuox fai fu'jueiv mbuox se jienv fu'jueiv mbuox hnangv jang dauh muoc fai dorc gorngv taux naaic, hnoi mbuo gorngv wuov baan wuov ninh cuotv seix daaih ninh maaih zeqc naanc haaix orqc, mbuo zuqc doqc biangh, zuqc sipv zoux nyungc zoux nyungc mbuo, m'buoqv mbuo se gorngv naaic maaih camv diuc jauv nyei orqc, zuqc tiuv mbuox lo haaix m'buoqv naaic orqc. Liuz cingx jang nyei naaic wuov mbuo duqv mbuo mienh muoz-doic maaih fai yie gengh zien maiv hiuv nyei dongh wuov. gorngv cuotv seix cuotv nzuqc 14 hnoi naaic aengx zuqc haaix nor gorngv jaa deix fai cingx daaih haih bieqc deix hnyouv fai haaix norm hnoi ninh weic 14 hnoi fai liuz caux wuov gorngv cuotv seix daaih muic buang jienv m'nqorngv nor wuov duqv Yunh Gorx meih se maaih duqv buatc jiex haiz jiex nyei fai haaix nor aqv? Se gorngv haaix dauh cuotv seix buangh zuqc 14 hnoi nor mbuo oix zuqc gorngv heuc ninh nangh mv zeiz daic. Nangh naaic heuc sen. Haaix dauh cuotv seix heuc, beiv taux example Sen Zou, cuotv seix zuqc 14 hnoi ninh cingx daaih ziouc heuc Sen, Sen Zou. 14 hnoi naaic hnoi mv benx nyungc saah, benx zunc nyei hnoi nyungc fai haaix nor nyungc? Ninh cuotv zuqc daic hnoi mbuo ziouc gorngv cuotv ninh mbuox heuc nangh hnoi, heuc ninh nangh, nangh naaic heuc sen. Ih zanc wuov dauh naaiv jangx caux mbuo gorngv waac yiem naaiv, naaiv dauh naaiv heuc Sen nor maah. Yunh Gorx meih jangx buangh zuqc kuv tauv daaih haic, meih gorngv yie wuov mbuo nzoih orn naaic, yie heuc Sen nor maah, ninh mv hiuv duqv gorngv ganh naaic weic haaix diuc cingx heuc Sen. Zungv laengz zingh, laengz zingh meih gorngv haiz norm. Naaic zinh ndaangc wuov meih cuotv seix zuqc wuov 14 hnoi, yie mbuo cingx daaih heuc meih Sen, heuc meih zuqc nangh nyei hnoi. Liuz aengx jaa naaic deix dien, naaic domh gorx orqc, domh dorn orqc, heuc Sen liuz ninh nyei youz dauh yaac mv heuc Ong Naix fai Jatv Leu fai ninh yaac zuqc heuc Sux nyei aqv. Mv ndau laangz maaih camv dauh nyei zoux hnyungv yaac hnangv naaic mv benx ni, ninh hnangv haaix nor? Naaic mv benx nyungc. Sen dauh naaic daaih ninh benx dorn-hlo, dorn da'naix, dorn haaix nyungc yaac baac, gorngv ninh cuotv seix daaih zoux benx zuqc 14 hnoi daaih ziouc heuc ninh cuotv norm mbuox mi'aqv. Jiex mingh wuov deix heuc jienv da'naix, la'saa, la'sux mv benx nyungc, mbaih jienv mingh mv duqv naaic duqv nyei. Laengz zingh. Benx zuqc ndau laangz yie kungx buatc hnangv naaic, maaih Sen liuz ninh nyei youz daaih heuc Sux nyei aqv, zoux hnyungv Sen naaic, diqv dauh saan nyei fai haaix nor nyungc naaic, mv zeiz orqc. Tim diqc taux, tim ong fai tim haaix nyungc nyungc? Maiv tim haaix nyungc oc. Tim diex hnangv. Naaiv ninh se mbaih jienv mingh. Nzunc hnoi naaiv yie fiev jienv mbuox naaiv maaih camv nyei mv baac jangx daaih daqv wuov ninh duqv gorngv mi'aqv. Yie zimv daaih maaih deix ninh gorngv nzengc mi'aqv. Mv baac yie jangx gorngv daaih maaih mbuo nyei domh mienh mbuox maaih biaa dauh wuov deix wuov daaih daqv ninh yaac fiev njiec mi'aqv. Liuz muic nyei jauv ninh jiex gorngv taux wuov gorngv longx jienv muic cuotv wuov mienh gorngv, maaih deix ninh wuov gorngv daaih mv nangc benx gorngv dorh jienv qaux cuotv nor wuov. Dauh nor mbuo heuc Cengx aqv, maaih deix heuc Cengx. Naaic wuov niuz nzenc jaang wuov orqc, mbuo heuc Cengx. Niuz nzenc jaang heuc Cengx daaih wuov gorngv ninh muic buang jienv mienh nqorngv cuotv nyungc, hnangv nor heuc fai nyungc naaic. M'deix naaic mbuo mv nangc maaih ni, m'deix naaic zuqc nyei. Laengz zingh oc. Nyungc mbuo duqv haaix bung mbuo yiem ninh norm guoqv nyei mbuo haaix dauh se haiz jiex buatc jiex nyei fai haaix nor fai ninh mbuo yaac hnangv haaix heuc orqc. Benx zuqc fu'jueiv cuotv seix naaic maaih deix hnangv jangx mbuo gorngv naaic se ninh mbuo dieh maac nie maa se longc nqox dorng jaa nyei maah. Maaih deix mv duqv dorng jaa ninh wuov maa se benx sieqv mv gaengh duqv dorng jaa orqc, mv gaengh longc nqox, mv gaengh cuotv gaengh duqv gu'nguaaz daaih ninh nie maa heuc Meix orqc. Ninh fu'jueiv daaih dauh sieqv maaih deix yaac zic duqv heuc Meix yaac mv zuqc heuc Meix, zuqc heuc Muangx orqc. Zuqc heuc Muangx Meix benx zuqc ninh mv maaih ninh nyei diex nyei mbuox gan nqa'haav daaih orqc. Zuqc Muangx Meix Gauv yaac zuqc benx Gauv Meix nyungc fai hnangv naaic deix orqc. Deix naaic dongh wuov mienh sieqv ninh gaengh duqv longc nqox gaengh cuotv gaengh toi daaih nyei fu'jueiv maaih deix yaac zuqc hnangv naaic heuc nor maah. Laengz zingh oc. Mbuo duqv hiuv ni, mbuo duqv hiuv gorngv ninh liouc hnangv haaix mingh hnangv haaix daaih orqc. Liuz ih zanc norm ziangh hoc mbuo duqv mienh muoz doic maaih haaix dauh aengx oix tengx nor maah, tov mbuo tengx tim tengx jaa deix fai aengx maaih naaiv fu'jueiv mbuox caux domh mienh mbuox. Gorngv mv gaengh maaih naaiv yaac oix tov wuov zoih daaih youz meih bieqc wuov faatv mbuox orqc. O, laengz zingh oc. Naaiv gorngv mv maaih mienh tim, aengx mv maaih mienh jaa naaiv, yie aengx tov tim mv dien naaiv fu'jueiv mbuox caux domh mienh mbuox naaiv. Hnangv a'jang I Yunh Gorx caux Bienh Wuonh Sou Gorx gorngv nor oc. Ndau wuov mbuo duqv gorngv jiex daaih nyei, mbuo corc mv gaengh gorngv taux gorngv hnangv gorngv ninh nyei die naaic heuc Gauv mingh orqc. Ninh nyei die heuc Gauv mingh naaic, mbuo Iu-Mienh naaic ninh nyei dauh dauh dorn naaic mbuo mv heuc Gauv aqv. Mbuo mingh heuc Baauv fai mbuo aengx mingh heuc dieh norm mbuox mi'aqv fai heuc Dorn. Hnangv gorngv ninh nyei die heuc Gauv mi'aqv orqc. Fai ndau wuov ninh mbuo mv maaih fu'jueiv naaic, hnangv gorngv ninh mbuo mingh jaax jouh fai ni, fai ninh mbuo oix zuqc mingh hlorpv fu'jueiv fai ni, fai oix zuqc mingh tim haaix nyungc fai ni, cuotv daaih nzunc baav yaac heuc jouh yaac maaih. M'deix naaic m'jangc dorn oc, aengx m'sieqv dorn nyei. Hnangv a'jang mbuo gorngv liuz nor, yiem duqv zaah daaih, hnangv gorngv ninh nyei maa heuc Muangx liuz, ninh nyei sieqv, sieqv hlo wuov dauh yaac mv heuc Muangx aqv, oix zuqc heuc Meix. Aengx hnangv gorngv ninh nyei maa heuc Meix, hnangv gorngv heuc Meix Zou oc, ninh nyei sieqv hlo wuov dauh cuotv daaih yaac mv heuc Meix aqv, oix zuqc mingh heuc Muangx. Naaic m'deix naaic yie duqv zaah daaih naaiv ninh maaih hnangv nor nyei. Mbuo aengx jaa bieqc naaiv benx zuqc dongh mbuo duqv luonx jiex wuov diuc leiz wuov mv gaengh duqv gorngv taux norm dorngx. Yietc bung yietc bung mienh yaac da'hnangv a'jang I Yunh Gorx caux Wuonh Zou Gorx gorngv nor, yietc bung yietc bung nyei mienh naaic mbuo ziouc cuotv mbuox nyei jauv-louc fai cuotv mbuox nyei leiz-fingx naaic ziouc mv nangc fih hnangv. Aeqv, tov mbuo yietc zungv aengx hnamv gaax norm dorngx gorngv zien nyei fai mv zien oc, dongh mv deix waac naaiv zaah daaih zuqc nyei fai mv zuqc. Laengz zingh oc. Hnangv gorngv naaic wuov, mbuo hnangv naaiv duqv daaih lomh nzoih duqv gorngv se duqv hiuv nor maah. Yie gorngv yie mbuo mv bung hnangv jang gorngv wuov I Yunh Gorx gorngv naaic se zien haic nor maah. Yie mbuo mv bung ninh, mbuo yaac mv hiuv duqv norm gouv-nyinh daaih orqc. Ninh daaih la'guaih heuc nor maah. Ninh nyei maa heuc Meix liuz naaiv, gorngv ninh daaih dorng jaa nyanc nor, ninh nyei sieqv yaac daaih heuc Meix nyei nor maah. Ninh nyei maa heuc Naix, ninh nyei sieqv daaih heuc Naix nyei, sieqv Naix daaih heuc Naix aqv. Fai ninh nyei diex heuc La'gauv, Gauv Zou, ninh heuc Gauv Zou. Ninh nyei dorn cuotv seix daaih, ninh nyei dauh dauh dorn ninh mbuo daaih heuc Gauv aqv. Gorngv ninh heuc Saeng-Nzoih nor, ninh nyei dorn daaih heuc Gauv Nzoih nor, hnangv naaic nyei. Hnangv mbuo i dauh gorngv taux naaic se daaih hiuv norm dorngx, norm dorngx se mv nangc fih hnangv, mv baac bun mbuo duqv hiuv duqv ninh zuqc maaih ninh nyei jauv hnangv haaix mingh hnangv haaix cingx daaih horpc duqv nor maah. Laengz zingh camv oc. A'jang yiem tipv joux wuov zoih daqv youz meih gorngv taux jouh naaic maaih i nyungc oc. Maaih dauh heuc mbuo mingh hlorpv daaih nyei naaiv mbuo heuc jouh daaih. Maaih deix mbuo heuc jaax jouh duqv daaih heuc jouh. Norm dorngx mbuo zoux bun nqoi. Norm dorngx oc. O, laengz zingh, laengz zingh. Hlorpv daaih aengx caux jaax jouh duqv daaih orqc. Laengz zingh. Yie naaic gaax mbuo, naaic joux mbuo gaax wuov, maaih deix mienh heuc Nyutc nor niaa, hnangv joux mbuo naaic, Nyutc naaic hnangv nor heuc daaih. O, naaic yie mbuo dorh mingh aengv gu'nguaaic ninh yie mbuo mv haih maaih fu'jueiv orqc. Yie mbuo nyutc cuotv daaih yie mbuo mingh aengv, yie mbuo tov naaic wuov mingh nyutc cuotv, mba'hnoi yietv cuotv naaic yie mbuo mingh baaix naaic mba'hnoi bun ninh haih maaih gu'nguaaz, yie mbuo se daaih heuc Nyutc naaiv. Dongh mv gaengh maaih gu'nguaaz wuov orqc. Mv gaengh maaih gu'nguaaz ziangh hoc. Fu'jueiv jaaix, lungh ndorm yie mbuo mingh wuov nyutc cuotv, nyutc cuotv daaih naaiv yie mbuo mingh wuov, buatc yietv nyutc yietv cuotv naaiv yie mbuo mingh wuov baaix mba'hnoi duqv daaih yie mbuo heuc Nyutc. Laengz zingh. Yie tov jaa dien wuov I Yunh Gorx gorngv naaic Nyutc naaic yiem mbuo nyei fu'jueiv mbuox dongh wuov ninh mbuo cuotv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv m'dauh fu'jueiv naaic, dauh Nyutc naaic mingh tov mba'hnoi la'haaix naaic duqv daaih cingx daaih heuc Nyutc. Aengx ndiev nzunc hnangv gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc gorngv aqv, naaiv mbuo se tov bieqc wuov mbuo nyei faatv mbuox fai faqv mbuox.